Saib nawb, tsam xov tooj faib tas thiab ces thaij tsis tau rau nej ntsia lawm. Zoo nkauj npaum li no, tsuas tawg paj sib txiv txiv na. Zoo nkauj tiag tiag lauj, tej no tseem tab tom pib hlav zog na yom, pib hlav zom zaws ces zoo nkauj npaum li no. Thaij uas phoj siab li no los nws yeej hlav ua si na yom. Zoo nkauj heev na. Tawg paj paug xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Hauv no mas haj yam tawg paj na yom, haj yam tawg paj lawm thiab tsom ces zoo nkauj npaum li no na. Dav ua ntwg niab xwb na yom. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Tawg paj paug li no lwm hnub tuaj no ces nqa tej lub teeb tsom kom nws pom dawb daj ces thiaj li pom cov no daj vog rau nej saib os. Lub teeb tsom pom dawb dawb ces nws pom dawb dawb xwb na. Tiag tiag mas cov no mas nws pom daj daj na yom, nws pom daj daj cuag li pom tau tshiab tshiab tas zog na, tab sis mas lub teeb tsom no nws pom dawb dawb ces kuv lub nyuag xov tooj no nws kuj pom dawb dawb thiab no na, ces nej pom los thiaj li pom dawb dawb li no ces tiag tiag ces zoo nkauj npaum li no na. Leej twg tsis tau paub Mees Phoo Xais, tsis tau paub lub qhov tsua no los ho tuaj mus saib los tau. Ho cov twb paub tsis tau pom no los ho tuaj mus saib los tau na, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Cov kwv tij sawv daws nyob rau pem lub zos Kas Las Koos Roob Tauj no los lawv kuj yog cov kwv tij uas hais lus zoo zoo xwb na. Lawv ncauj lus zoo zoo ces leej twg tuaj txog lawm ces txhob ua siab deb, yeej yuav tsum tau mus saib na yom. Lawv tsis ua nyuaj li na. Zoo nkauj npaum li qhov pom no na. Zoo nkauj tiag tiag. Tawg paj paug li qhov nej pom ntawm no xwb os. Hlav cuag li no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Tom tej no los haj yam thiab na yom, tawg paj paug li qhov nej pom ntawm no. Twb tsis yog qhov puag ta thaij xwb ho tseem tawg paj npaum li no mus lawm thiab ne. Tsim nyog yog qhov tsua tawg paj zeb txi txiv tiag tiag na yom lub no na. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Tawg paj ntsa iab no xwb nawb. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Zoo nkauj tshaj plaws na. Hais tsis dag na, yeej zoo npaum li qhov nej pom ntawm no. Nej tuaj pom thiab mas haj yam zoo nkauj os. Tej no mas ua li txi txiv tiag tiag lawm, txi txiv tawg paj tiag tiag na tej pob zeb pob tsuas na. Sab teb chaws Nplog no ces ntshe yuav zoo tsis npaum lub qhov tsua no li lawm. Lub pob tsuas no mas zoo nkauj thib ib li na. Nyob rau sab xeev Luam Phaj Npas ces swb tag nrho lub pob tsuas no lawm xwb os. Nej saib na, tawg paj zoo nkauj npaum li no. Zoo tiag tiag nawb.